Bêste minsken, allegearre fan herte wolkom hjir by dizze Fryske Vesperfiering. Fan 'e jûn is ús foargonger Jan Dirk Wassenaar en it oargel wurdt wer bespile troch Peter van der Zwaag. De muzyk wurdt fersoarge troch Theo Boelens en de foardracht komt fan Sjoukje van der Zwaag. Dan stek ik no earst de kjessen oan. En dan winskje ik jimme allegearre út namme fan de kommisje in segene fesper. Us helper is de Heare, dy't himel en ierde makke hat. O God, sjoch nei ús om en lit ús wer libje mei hert en siel. Lit ús Hear jo leafde sjen en jou ús jo heil. O Hear, hear ús gebed en lit ús roppen ta jo komme. Wa soe ik dan freezje? De Hear is myn stins, myn behâld. Fan wa soe ik benaud wêze? Dit iene frege ik fan de Hear, dat is myn hiele langstme, te wêzen yn it hûs fan de Hear al myn libbensdagen. Hy lit ûnder syn ôfdak my skûlje yn dagen fan benearing, ferberget my yn syn feilige tinte. Hy set my heech op in stienrots. Harkje, Hear, hoe't ik rop ta Jo. Jou my genedich jo antwurd. Jo sizze, en myn hert seit it nei, Sykje myn antlit. Jo antlit, Hear, wol ik sykje. Kear jo antlit net ôf fan my. Sko jo tsjinner net yn grime fan siden. Jo, dy't altyd myn helper wiene, wol my net ferstjitte en ferlitte. Wiis dan, Hear, my jo wei. Lied my op it paad dat net ôfwykt. Jou my net as proai oan myn haters. Geweld is har azem. O, hie ik net de wissichheid it heil fan de Hear te sjen yn dit libben op ierde. Hoopje op de Hear en wês sterk, ûnferfeard fan hert. Hoopje op de Hear. Aansens lêze wy dat Jezus syn hinnegean, syn himelfeart oankundige hat yn in petear mei syn learlingen. Dat berjocht hat de learlingen yn betizing brocht. Se binne dêrtroch yn ûnstjoer rekke. Ja, se wienen der hielendal ôf. Dat docht earst al bliken út in fraach fan Thomas. Hear, wy witte net wêr't jo hinne geane. Hoe soenen wy dan it paad dêrhinne witte? Mar ek in fersyk, in oprop fan Filippus tsjûget derfan. Hear, lit ús jo heit sjen, dan is it ús genôch. Filippus woe de Heare God sjen, fan antlit ta antlit, yn syn hiele hear en fear, sa foar eagen, sichtber, taastber, konkreet. Dat soenen wy ek wol wolle, tinkt my. De Heare God sjen. Mar yn dizze bedieling, yn it ierdske libben, wurdt dat him net. Lykas de evangelist Johannes al oan it begjin fan syn evangeelje skreaun hat, der is net ien dy't God oait sjoen hat. Is dat dan alles? Moatte wy it dêr mei dwaan? Nee, Jezus sei tsjin Filippus as reaksje op syn fersyk, op syn oprop, Hear, lit ús de Heit sjen. Ik bin no al sa'n skoft by jimme en kenst my no noch net, Filippus? Dy't my sjoen hat, dy hat de Heit ek sjoen. En Johannes hat oan syn útspraak der is net ien dy't God oait sjoen hat, taheakke, De ienlingssoan fan God, dy't it neiste is oan syn heite hert, dy hat dúdlik makke wa't God is. Ja, yn Jezus Kristus sjogge wy God, sjogge wy wa't God is. Dêr moatte wy it mei dwaan. Dêr kinne wy it mei dwaan. Dúdliker wurdt it net yn dizze bedieling yn it ierdske libben. Lykas de apostel Paulus skreaun hat, no sjogge wy noch ûndúdlik yn in spegel. Ja, no noch. Mar dan yn Gods takomst bedoelt er dan each yn each. Foar ús jildt wat Jezus by syn ferskining nei syn opstanning tsjin Thomas sein hat, Gelokkich binne dy't net sjoen hawwe en dochs leauwe. Mar as wy dat dogge, dochs leauwe, dan witte wy dat wy God ienris wol sjen sille, fan antlit ta antlit, yn syn hiele hear en fear, sa foar eagen, sichtber, taastber, konkreet. Mei dat fisioen foar eagen geane wy fierder. Under it motto fan it âlde liet Mei de takomst tsjuster lykje, Ienris sjoch ik al jo gloarje as ik yn jo himel kom. Wurd mar net oerstjoer, betrou op God, betrou ek op my. Yn myn heite hûs binne gâns keamers, as dat net sa wie, soe ik it jimme wol sein hawwe. Ik gean der hinne om plak foar jimme klear te meitsjen. En as ik der hinne gien bin en plak foar jimme klear makke ha, sil ik weromkomme om jimme by my yn 'e hûs te nimmen, dat jimme ek wêze meie dêr't ik bin. En dêr't ik hinne gean, dêr witte jimme it paad hinne. Thomas frege him, Hear, wy witte net wêr't jo hinne geane. Hoe soenen wy dan it paad dêrhinne witte? Jezus antwurde, Ik bin de wei, de wierheid en it libben, net ien komt by myn Heit as troch my. As jimme my koenen, soenen jimme myn Heit ek kenne. Tenei kenne jim him en hawwe jim him sjoen. Filippus sei tsjin him, Hear, lit ús jo heit sjen, dan is it ús genôch. Jezus antwurde, Ik bin no al sa'n skoft by jimme en kenst my no noch net, Filippus? Dy't my sjoen hat, dy hat de heit ek sjoen. Hoe kinsto dan sizze, lit ús de heit sjen? Leausto net dat ik yn myn heit bin en myn heit yn my is? De wurden dy't ik tsjin jimme sis, sis ik net út mysels. Dat is it wurk fan myn heit, dy't yn my wennet. Leau fan my dat ik yn myn heit bin en dat myn heit yn my is. Of oars, leau it om dat wurk sels. Wiswier, wiswier, ik sis jimme, dy't yn my leaut, sil de dingen ek dwaan dy't ik doch. Ja, noch grutter dingen as dy sil er dwaan. Want ik gean nei de heit. En wat jimme ek freegje sille yn myn namme, dat sil ik allegearre dwaan, dat de heit en de soan ferhearlike wurde mei. As jimme my earne om freegje yn myn namme, ik sil it dwaan. Ut jo ferburgenheid. Ut jo ferburgenheid ha jo ta minsken sprutsen, de tsjinwaar fan 'e nacht mei hillich fjoer tebrutsen. Jo eigen namme stiet as brânmerk yn ús dagen, mei it hânskrift fan jo trou, jo wurd fan wolbehagen. Ut jo ferburgenheid, foarby ús tiid en mjitte, blinkt ljocht de ivichheid as deiljocht ús temjitte. Sa't jo yn 't wiid ferwulft it ierdeljocht bewarje, wol jo op fêste grûn ús foar it tsjuster sparje. Ut jo ferburgenheid no oan it deiljocht kommen, ha jo mei godlik heil by minsken wenning nommen. Lykas jo kamen om mei frede ús te moetsjen, jou dat it frede is dêr't wy jo mei begroetsje. Ut jo ferburgenheid wol jo ús hert trochstreame. Jo diele yn ús nacht en siedzje nije dreamen. Salang't it tsjuster bliuwt en wy de moed ferlieze, sêdzje ús dan mei de hoop, jo wol hjir wenstee kieze. Ut jo ferburgenheid ûntstekke jo op ierde ljocht dat ús waarmje wol en goedens oer ús sprekke, spriede. Wy diele mei-inoar it ljocht, it liet, de segen. Al wankt ús neare nacht, ús help is fan omhegen. Hear ús God, wy komme mei ús tankgebed ta Jo. O Hear, ús Hear, hoe nei is jo namme, net út te sprekken sa tichtby. Jo binne altyd mei ús dwaande, ûnder jo wjukken rêste wy. Wy tankje Jo. Jo binne foar ús eagen ûnsichtber, gjin minske hat jo antlit sjoen. Dochs leauwe wy dat nimmen tichter as Jo him oan ús lot ferbûn. Wy tankje Jo. Jo binne djip yn alles ferburgen, yn al wat is en him ûntjout. Mar minsken binne Jo thús by wurden, mei hert en siel oan ús troud. Wy tankje Jo. Hear ús God, wy komme mei ús foarbean ta Jo. O God fan alle folken, fan alle taal en lân, brek machtich troch de wolken en kom mei sterke hân. Dêr't haat en skeel ús skiede en driging mannichfâld, wol Jo yn leafde ús liede en hielje ús skuorde wrâld. Wy bidde Jo. Hear ûntferm U, Kristus ûntferm U. Ferlos Hear alle naasjes fan sucht nei weelde en macht, fan bouwen op prestaasjes, troch oarlochstúch by nacht. Sjoch hoe't hja har ferheffe op ras, op stân en steat, omdat hja net beseffe wat ús jo wysheid leart. Wy bidde Jo. Hear ûntferm U. Hear, sterkje har dy't lije oan de eangsten fan 'e tiid. Wol ús fan frees befrije by alle stoarm en striid. Mei dan jo trou ús blike en lit yn need en noed jo tsjinners net beswike, mar jou har krêft en moed. Wy bidde jo. Hear ûntferm U. Lit foar ús eagen skine it byld fan frede en rêst, dêr't haat en niid ferdwine, geweld en oarlochslêst. Dan riist de moarn fol gloarje en Kristus ús behâld regearret yn fiktoarje as Hear oer hiel de wrâld. Wy bidde Jo. Hear ûntferm U. Hear ús God, yn stiltme bidde wy Jo wat in oar foar ús net sizze kin. De Hear mei ús in rêstige.